Ampun maaf benarlah, atau siapapun yang mendengar nih, ampun maaf, amun sudah les bahasa Inggris, minta maaf, sanggup bayar 500.000 per bulan dan itu kada pernah absen. Tapi bila menggaji guru mengaji, mulai aja ada rapat jadi tika Al-Quran tuh kunangguh aja hendak minta naik akan gaji tok guru-gurunya ajar umanya bayar rapat naik SPP rajin berapa sebulan bayarannya 10.000 sebulan 10.000 ujar gurunya kami minta naik akan jadi 20 sebulan manggarunum sak kampungan manggarunum guru nang apa itu aja SPP mengaji dinaik-naik akan kada ikhlas selalu mengajar haratnya dalilnya ikam kira guru mengaji makan batu kah guru mengaji kan hendak makan nasi hendak kayak juga sih din gaji 20.000 SPP 20.000 sebulan gasan mengaji Quran ya di Garunom bayar les bahasa Inggris 500.000 dadah emang Garunom ayo pian berarti ini apa nih berarti yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah urusan akhirat bilang pamalar bener bebayar 20 tuh kada sanggup ada lah kira-kira orang kayak itulah adalah bila mau guru ngaji naik akan SPP manggarunom adalah di sini dada jauh sana ada ulun suah tatamo nang kakak ini nek dalasan hendak bakalah hian rahatan rapat di tika Quran han kamu bungulan padahal napa pian keberkahannya mengaji itu anak bisa mengaji bila seorang mati napa kabar seorang kada nyamannya seorang anak bisa mengaji mati seorang nyamannya bacakan Quran dihiga amun anak pian kada bisa mengaji jangan-jangan kena dasar bujuran putarakannya kaset ora dihiga atau putarakannya YouTube baya orang kada daan inya kada bisa mengaji akan kada kawa putarakannya Abdurrahman Sudes dihiga talinga majurang Abdurrahman Sudes mengaji sakanya YouTube ayo pian ada mustahil kayak itu padahal ganal pahalanya anak kita bisa mengaji tapi pamalar untuk memakmurkan guru-guru mengaji guru memang tidak minta digaji kita nang paham-paham itu orang kita pernah tatamu ada orang di Aceh si Dini sugih tapi kada suah memberi guru mengaji sugih jadi anak sidin tuh mulai Iqra 1 sampai tamat Quran dilajari oleh gurunya nih kada suah dibari sidin 1.000 rupiah pun mulai Iqra 1 sampai tamat Quran bu kira-kira pamalar pada kita sekoleh tapi ternyata apa orang sugih ini sebenarnya kada pamalar tapi sidin menabungkan gaji guru tersebut jadi pas anaknya tuh tamat bu gaji per bulan tadi berapa itu ditotalkan sidin sampai berapa tahun anaknya mengaji itu ditotalkan semuaan bayangkan pian anaknya ini berapa tahun hanya tamat mulai Iqra 1 sampai tamat baca Quran berapa tahun tuh berapa bulan itu gajinya semuaan dibayar kontan oleh si haji tadi plus diberikan bonus 2 laki bini tulakan umroh kayak itu orang nang bujur-bujur perhatian wan guru mengaji bujur kada digaji per bulan tapi pas tamat beluruk ayo anggap aja sebulan tuh 1 juta sidin memberi setahun 12 bulan mengaji sampai tamat Quran anggap aja misalnya anaknya ini 3 tahun 36 bulan 36 juta luruk pulang umroh dibari pulang nang ini itu bahari bang kisahnya bahari cuman mun saran ulun pian jangan menuruti nang into usia guru mengaji ini kada ada isi gawian kayak apanya kasihan inya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi qawli
وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib, para alim ulama, pemuka-pemuka agama, bil khusus yang kita muliakan segenap para pengurus masjid, serta yang terhormat para pejabat pemerintah yang berhadir baik dari pembakal-pembakal, kepala desa, ataupun di sini hadir dari Danramil, Babinsa, alhamdulillah, serta yang ulun muliakan, yang ulun hormati, pian-pian sabarataan, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan sabarataan nang hadir dapat rahmat nang banyak dari Allah. Perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah menghapuskan dosa-dosa kita, dan perkumpulan malam hari ini menjadi penyebab Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, alhamdulillah, dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala serta dengan berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, malam hari ini kita berkumpul di tempat ini bersilaturrahim, saling bertatap muka, bermuwajjahah. Dan ulun pribadi alhamdulillah merasa terima kasih atas wasilah para panitia, akhirnya ulun bisa bersilaturahim lawan pian-pian di sini. Karena rasanya ini pertama kali ulun jajak sini, ada suah berjajak di sini puga. Amun masjidnya mahirip aja Pak, wan masjid wadah kami. Karena Masjid Pusaka Pasar Arba nang di Kalua itu terkenal diziarahi orang Queen Banjarmasin. Itu yang di tempat kami. Jadi kalau di sini nih istilahnya adingnya lagi lah pada ngintok. Ya udah kami itu tuha. Jadi orang Kaluani tuha. Nah, alhamdulillah tah. Betangga juga, peputar nang ini juga tangganya. Pasar Arba itu cuma gonal lagi. Bila berdiri di atas kawa melihat anu benua lawas dari atas. Ah, itu masya Allah. Nang ini di atasnya pumpot sakoleh. Di rendehe pelapon, ya, mon bahari, mon wadah kami itu kan kaca masih, jadi kau melihat anunya atasnya. Orang bahari bayangkan adzan naik ke atas teh teh uyuhnya, salah-salah berjajak ndak bau gugur ke bawah. Kita wah ini nyaman adzan sudah tinggal mikrofon dicuncum ke muntong selesai ya. Eta uyuhnya orang bahari lah. Nah alhamdulillah toh dengan izin Allah sampai tak kesini. Nah untuk membuat pertemuan kita ini menjadi sebuah pertemuan yang berfaedah, supaya pertemuan kita ini kada sia-sia, maka kita bulik dari tempat ini harus ada membawa oleh-oleh, harus ada membawa oleh-oleh. Apa oleh-olehnya? Intalo sebiji. Sudah Bang tadi pian. Oleh-olehnya yaitu kehadiran kita harus ada istifadah di dalamnya, mengambil faedah. Ulun nang bapandir maambil faedah juga dari apa nang ulun sampaikan. Dan di dalam orang mengambil faedah itu, dalam orang menasehati orang lain, bukan berarti nang menasehati ini lebih mulia daripada nang dinasehati. Bisa jadi nang dipadahi itu derajatnya lebih mulia di hadapan Allah daripada nang memadahi. Cuma karena ini bahagian ulun nah harus bepandir, ya mau kada mau ulun harus menyampaikan. Tapi sekali lagi bukan berarti nang bepandir lebih harat daripada nang dipandiri. Artinya kita ini sama-sama aja pada hamba Allah Ta'ala. Nah mudah-mudahan sekali lagi berkat kita berkumpul ini Allah mengampuni barataan kesalahan kita. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Bantani menulis dalam kitab Nasaihul Ibad beliau,
Imam Nawawi ini ulama produksi Indonesia, asli kelahiran Indonesia, di Tanara, Banten kelahiran Sidin, makanya Nawawi Al-Bantani. Tapi kemudian hari Imam Nawawi ini menjadi Syekhul Masyayikh fil Hijaz, menjadi guru daripada para guru-guru di tanah Hijaz, di tanah Arab sana. Orang Indonesia jadi guru, harat kada? Haratian kau menggurui orang Arab. Harusnya kan amunnya orang Arab menggurui orang Indonesia, ya wajar-wajar kita ya lah. Karena turunnya Al-Quran di Arab awalnya kan, bahasa Quran bahasa Arab. Tapi ternyata ilmu itu tidak hanya dimiliki oleh orang Arab, ilmu itu siapa nan cangkal kawaknya memiliki. Nah buktinya Imam Nawawi Al-Bantani lahirnya memang di Tanara, Banten di Indonesia sini, tapi kemudian ma'ajar di Makkah. Bahkan beliau ini wafatnya di Ma'la, kuburan Sidin ada di Ma'la di Mekah. Kitab-kitab Sidin tersebar ke seluruh dunia, di mana-mana orang mengkaji kitabnya Imam Nawawi Al-Bantani. Nah termasuk kita ingin mengambil faedah dari apa yang beliau tulis dalam kitab beliau di kitab Nasaihul Ibad. Nah beliau menulis hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah telah bersabda, sayati ala ummati zamanun, selagi akan datang atas umatku suatu zaman, suatu masa. Ada aja Nabi kena waktunya akan datang kepada umatku. Apa nang datang kepada umat Nabi? Yuhibbunal khamsa wa yansawnal khamsa. Umatku ini kata Nabi mencintai 5 perkara, melupakan 5 perkara. Mencintai 5 perkara, melupakan 5 perkara. Nangari jangan bepandiran. Nami cek HP berenayan. Lapas HP itu loh. Yuhibbunal khamsa wa yansawnal khamsa. Nang berokok mati aja lah. Jangan berokok hatar ceramah tahan dulu. Kalau ada nang berokok mau di masjid ini tabang kada ada di luar. Kalau kok ada mati dulu lah. Ini kita baca hadis Nabi. Hormati hadis baginda Nabi. Pian kada menghormati ulun kada bapak. Tapi pian menghormati hadis baginda Nabi SAW. Kada mau membaca sebuting hadis kecuali persiapan itu sudah matang. Duduk di hambal, tikar permadani nang empuk itu dipersiapkan. Habis itu gaharu dihidupiakan, minyak harum disiapakan, sisir bahkan disiapakan. Karena Imam Malik tuh berjenggot, jadi sebelum baca hadis Sidin menyisir jenggot. Ini bukan tuan gurunya nang keungahan kada, tapi Sidin bentuk menghormati kepada nang dibaca. Nang dibaca tuh hadis baginda Nabi SAW. Sama pian orang-orang alim nang masya Allah alimnya tuh lah kada mau pakai baju bebarang. Itu di Malang ada Sayyidil Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad bil Faqih. Itu bajunya berlapis-lapis. Baju Sidin berlapis-lapis. Bahkan bisa sampai 4 atau mungkin bahkan 5 lapis baju Sidin. Macam-macam di awak Sidin tuh nah, mana beselendang, imamah, besarungkoi pulang. Lengkap. Ditakoni kan apa? Aku je Sidin bapakaian ka ini menghormati ilmu na ada dalam awakku. Nah kayak itu Sidin. Jadi kada ada orang nang alim nang kayak itu tuh bapakaian gesan baagak tuh dada. Nang mau baagak tuh kita nahungang nih. Nah, mau makai baju naharat nggak baagak. Nih tuh kita nahungang-hungang nih mau mun alim kayak buhan Sidin tuh kada orang pakai baju naharat niatnya untuk memuliakan ilmu. Nah, dah. Jadi jar Nabi akan datang suatu zaman kepada umatku. Mereka umatku ini mencintai 5 perkara, melupakan 5 perkara. Apakah kira-kira zaman ini sudah datang atau belum? Menurut ulun sudah. Menurut penelitian ya, penelitian terlalu harat bang. Menurut penglihatan ulun, 5 nang dicintai dan 5 nang dilupakan ini sudah terjadi kepada umat Nabi Muhammad SAW. 1 kata Nabi,
yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Umatku itu kainanya, kata Nabi, mencintai dunia melupakan akhirat. Kira-kira sudah apa belum? Mun palihatan ulun sudah bang. Orang lebih cinta dunia ketimbang akhirat. Orang lebih cinta dunia ketimbang akhirat. Ini sudah nampak wayah ini, nampak bujur. Pian hendak melihatlah salah bahari zaman nini kita, datu kita, bila mau ada lalakian hendak berdatang wan binian, apa kira-kira nanti takone? Nah, nantu tuhaan nih. Ulun arwah nini pang bahari bakisahna. Zaman kami janine, bila ada orang hendak berdatang lawan binian, pertanyaan pertama dan utama nang ditakoni calon mintuha kepada calon minanto, toh tamatkah sudah kau ngaji? Bisakah kau baca Quran? Itu pertanyaannya orang bahari. Nah, wayah ini bergeser. Adalah kira-kira bila berdatang takoni orang kayak tak? Adalah. Dede, wahene bila mau berdatang, kau begawi di mana tah? Berapa gajimu sebulan tah? Itu tadi takone. Oh, lamun sudah gaji murahan ada kisah ano toh lah aja ikam mun gaji kikiraan membebaya kayak itu kudu sakin mangawini anak kok. Anakku nih anak mahal. Kada kawa mun hendak gaji nang kayak itu ikam kada kami hidupi anakku. Huma nang kaya rajaki ampun inya ha. Han. Ini orang wayah ini bergeser. Itu tuh dari situ tuh kita sudah kawa menilai. Artinya apa? Dunia dinomor satukan oleh umat sekarang ketimbang akhirat. Di situ kawa ada kita melihat. Berarti ukurannya dunia aja. Dan bahkan orang-orang sekarang mengukur kesuksesan itu di pintangan dunia. Bilanya berduit harap, bilanya berduit sugih berarti sukses. Biar kada penyembahyang tatap padakan orang harat. Bujur kada? Bujur kada? Pina kedua nih nyahot. Pokoknya bila banyak berduit sugih, ya dah biar buntat, biar tambuk kada bersusembahyangan. Orang nek tatap noh dianggap tuna sukses kayak sidin tuna sukses kayak sidin tuna, duitnya banyak tapi sembahyang kada sukses ngento. Handang hari nama taduitan muar benar pian melihat kesuksesan itu diukur hingga nangka itu. Bila banyak berduit, iya dah. Apalagi pian ampun maaf lah bila bisi mintuha mata duitan, bisi mintuha mata duitan. Minanto nih kada kisah misalnya berdua bading sudah dikawinakan, berarti sidin bisi minanto berdua. Yalah, itu mun mintuhan nama taduitan, minanto berdua tadi bisa dibandingkan. Nang saikong panduitan, saikong kada. Hati nang kada panduitan toh, bukai orang lawang gin kada. Bila mau datang ke rumah mintuhan nama taduitan nih, tuh aja si lakinya si Ano manyai datangnya. Lusahin dibukai, paling ndak hutang beres. Ayo pian. Oh, men sudah minanto nang sugih datang, setengah pal menyongsongkan sudah. Kada kisah tuh bang, menyambut mulai di muka lawang sampai ke dapur diirit. Nya berduit. Kan orang wehine. Adakah pian tatamu orang eta? Adakah sawah tatamu? Ulun rancak. Tatamu manusia nang kayak ini. Meri muar pian nang kayak ini Bandingannya tuh duit. Itu aja tuh. Dalam otak orang nih duit, dalam hatinya nih duit. Karena bila hendak mati talkinakan la ilaha illallah, duit di sini. Karena memang mulai lagi hidup duit aja. Itu tak. Nah, nang pertama nih ternyata sudah terjadi yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Mereka cinta kepada dunia melupakan akhirat. Yang penting dunia dapat, akhirat tuh belakangan. Hakon aja artinya mencari rizki tapi melupakan sang pemberi rizki. Hakon aja tuh orang ini. Mulai subuh sampai tengah malam begawi mencari duit tapi sembahyang kada. Puasa Ramadan wani pacah. Jurang sebulan Ramadan tadi berapa bolehan? Orang 29 harinya berapa? 3 hari ya. Pemulaan, penangahan, pampihan. Maka harap benar jua dalil al hasanatu bi asyri amsalihha. Satu kebaikan dinilai 10 aja. 3 kali puasa sama ya 30 guru ajar. Bungol juga.
Itu tuh orang-orang wayah ini nih. Ini umat Nabi. Keadaan umat Nabi mendekati kiamat. Mereka lebih mementingkan urusan dunia ketimbang urusan akhirat. Bahkan pian, bila sudah tolong ampun maaf benar nah. Ampun maaf, munnya ada di sini. Ampun maaf. Sekali lagi ampun maaf. Sandal ulun ada kalau menjaga. Ulun takutan lah kalau ada nasangit buang-buangnya sandal ya. Ampun maaf benar lah, atau siapapun yang mendengar nih, ampun maaf. Amun sudah les bahasa Inggris, minta maaf, sanggup bayar 500.000 per bulan, dan itu kada pernah absen. Tapi bila menggaji guru mengaji, mulai aja ada rapat jadi tika Al-Quran. Toko nangguh aja hendak minta naik akan gaji tok guru-gurunya. Jar umanya. Bayar rapat, naik SPP. Rajin berapa sebulan bayarannya? 10.000 sebulan. 10.000. Ujar gurunya, kami minta naik akan jadi 20 sebulan. Manggarunom sak kampungan. Manggarunom. Guru nang apa itu aja. SPP mengaji dinaik-naik akan. Kada ikhlas selalu mengajar. Haratnya dalilnya. Ikam kira guru mengaji makan batu kah? Guru mengaji kan hendak makan nasi, hendak kayak juga sih dia. Gaji 20.000, SPP 20.000 sebulan, gasan mengaji Quran, jadi garunom. Bayar les bahasa Inggris 500.000, dadah bang garunom. Ayo pian, berarti ini apa nih? Berarti yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirah. Urusan akhirat bilang pamalar bener. Bebayar 20 tuh kada sanggup. Ada lah kira-kira orang kayak itulah. Adalah bila mau guru ngaji naik akan SPP menggerunom adalah di sini dada jauh sana ada ulun suah tatamo nang kakak ini nek dalasan hendak bakalah hian rahatan rapat di tika Quran kamu bungulan. Padahal napa pian keberkahannya mengaji itu anak bisa mengaji bila seorang mati napa kabar seorang kada nyamannya seorang anak bisa mengaji mati seorang nyamannya bacakan Quran dihiga. Amun anak pian kada bisa mengaji jangan-jangan kena dasar bujuran putarakannya kaset wara dihiga atau putarakannya YouTube. Baya orang kadadaan inya kada bisa mengaji akan kada kawa putarakannya Abdurrahman Sudes dihiga talinga. Majurang Abdurrahman Sudes mengaji sakanya YouTube. Ayo pian ada mustahil kayak itu. Padahal ganal pahalanya anak kita bisa mengaji tapi pamalar untuk memakmurkan guru-guru mengaji. Guru memang tidak minta digaji, kita nang paham-paham. Itu orang kita pernah tatamu ada orang di Aceh sidin ini sugih tapi kada suah memberi guru mengaji sugih. Jadi anak sidin tuh mulai Iqra 1 sampai tamat Quran dilajari oleh gurunya nih. Kada suah dibari sidin 1.000 rupiah pun. Mulai Iqra 1 sampai tamat Quran. Bu kira-kira pamalar pada kita sekoleh. Tapi ternyata apa? Orang sugih ini sebenarnya kada pamalar. Tapi sidin menabungkan gaji guru tersebut. Jadi pas anaknya tuh tamat Bu gaji per bulan tadi berapa? Itu ditotalkan sidin sampai berapa tahun anaknya mengaji itu ditotalkan semuaan. Bayangkan pian anaknya ini berapa tahun hanya tamat mulai Iqra 1 sampai tamat baca Quran berapa tahun tuh berapa bulan itu gajinya semuaan dibayar kontan oleh si haji tadi plus diberikan bonus 2 laki bini tulakan umroh. Kayak itu orang nang bujur-bujur perhatian wan guru mengaji bujur kada digaji per bulan tapi pas tamat beluruk. Ayo anggap aja sebulan tuh 1 juta sidin memberi setahun 12 bulan mengaji sampai tamat Quran. Anggap aja misalnya anaknya ini 3 tahun 36 bulan 36 juta luruk pulang umroh dibari pulang nang ini itu bahari bang kisahnya bahari. Cuman mun saran ulun pian jangan menuruti nang into usia guru mengaji ini kada ada isi gawian kayak apa inya kasihan inya. Nah, itu kasihan sidin dibari bulanan. Lihat abah guru sakumpul. Kita cinta kada wan abah guru sakumpul? Cinta apa kada? Kalau cinta wan abah guru, turuti abah guru.
Abah guru sakumpul lagi mengaji Quran lawan guru Hasan pasayangan, saben malam disangwi kuitan sidin minyak gasan memberi guru Hasan. Nah turuti juga ninto, mun anak kita mengaji, guru mengajinya diperhatikan. Wah ini kan usahakin memberi minyak gasan apa guru? Nah bari ingininya aja nah cuannya nih nah dibari. Nah guru mengaji nah unjuki berapa sidin seminggu sekali kah, sebulan sekali kah, kayak itu. Ulun ingat bahari pian lagi ulun jadi guru ngaji. Ulun bahari di rumah tuh malah jadi kakanakan mengaji bila imbah asar atau imbah maghrib. Jadi kuitan-kuitannya nih macam-macam mahadiahi ulun. Ada nang saban minggu tuh mahadiahi 4 sehat 5 sempurna. Nah sembakonya deh 4 sehat 5 sempurna. Ada nang mahadiahi sapisial gasan di kamar mandi, sabun, multo, rinso. Pokoknya nang itu tuh lengkap. Ada nang kayak itu, ada nang duitnya aja taros. Nah ini nang paling ulun hadang. Karena duit bisa segala-galanya, iyalah. Nah, nukar pentol kawa, nukar nang martabak kawa duit, menunjuki orang rinso kayak penjual. Pakai sorangan, Jadi minyak lamak rin. Kada bisa bahabisan di rumah tuh. Ada taros. Nah itu tuh orang artinya faham lawan sorang. Kami jurang guruwai terima kasih anak kami bisa mengaji barakat pian. Nah kayak itu dihargai kayak itu nah. Jangan sampai kita nih pamalar dengan urusan agama atau urusan akhirat. Nah itu yang pertama, yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah, mencintai dunia melupakan akhirat. Yang kedua, yuhibbunal hayata wa yansawnal maut. Umatku itu kata Nabi suatu saat mereka akan cinta kepada hidup. Alhamdulillah. Yahdikumullah. Entah kalau di haritnya ada wahyan. Bimat ma'arit takarusum beneraimu. Cinta kepada hidup, lupa kepada mati. Kira-kira wah ini kayak itu kayak. Coba ulun mana kon pian lah. Pian sudah siapkah mati? Kita nih sadar kada pada pacang mati barataan? Sadar kada bahwa kita nih pacang mati? Sadar. Bujur kada? Sadar kada? Sadar. Terus siap kada bilanya kita mati? Siap apa kada? Bujur-bujur. Siap apa kada bilanya kita mati? Nah ini nang sarabang aleh nah. Hendak menjawab siap loko malam ini ambil Israel. Kada dijawab siap ketahuan orang pulang, pada hati ini artinya masih melekat dunia di dalam. Nah saraba santok leh. Dan ini kenyataan wah ini orang lebih cinta kepada hidup dan ia melupakan kepada mati. Parasainya tuh kayak hidup seumuran, padahal kematian itu selalu mengintai kita setiap saat. Mun orang tuh lah berpikir orang ini pacang mati, inya hidup nih kada mau asal-asalan. Orang tuh berpikir kematian tuh di hadapan mata, inya kada mau pang asal-asalan. Hendak menggawi maksiat kada jadi loko mati. Musim limau misalnya rame, hendak mencontani limau orang, timbul di hadapan mata busiah pangerahatan mamutik aku nih mati. Dia jadi hendak mencuntan tuh dia jadi busiah rahatan nang mamutiki toe timbak nang ampun kabun mati. Nah apa ada apalagi hendak mencuntan 271 triliun makinnya kada tacuntan mun ingat mati kada tacuntan. Hendak bazina wan bibinian kada wani juga kalau ku mati pas parahatan mamacol membuat habis hinak. Ayo bayangkan mending mun mati seikong usiah mati berdua ya pak, berikit pulang kada kau dipacol. Ayo pian kada merisupan lah. Makanya mun orang ingat lawan mati tentunya nya kada mau bermaksiat. Tapi ala kulli hal amun barataan manusia ni ingat mati dada lagi nang begawinya. Dada lagi nang begawinya pasar kada jalan lagi, pahumaan kageh dada nang menggawi kabun dada nang menanami. Kenapa? Barataan ingat mati. Beibadahan barataan.
Nah, tapi ngarannya manusia nih hatinya dibulak-balikkan oleh Allah. Mbah No ingat, Mbah No kada, Mbah No kada, Mbah No ingat. Kayak itu Bang. Nah bila nyata banyak ingat matinya tak kurang maksiatnya. Mau kada ingat lalu lawan mati, ya nambah maksiat aja tuh umuran. Maksiat umurannya kada ingat lawan mati Bang. Munnya ingat lawan mati berataan lah. Saku masjid nih kada muat masjid. Hari-hari kada muat masjid. Bahkan mungkin bisa baklahian. Aku pulang di dalamnya. Aku nak masuk masjid ya. Inya ingat lawan mati. Tapi ngarannya manusia ini bisa kada ingat masjid nang akhirnya mewah nang nyaman kada beurang. Ada beurang, apalagi sembahyang subuh. Lah rancak bener 2 sap tok. Kaum jadi imam. Wan makmum seikong 2 sap ngarannya. Makanya pian bila hendak melihat orang beriman, lihati sembahyang subuh. Bila hendak melihat orang Islam, lihati hari raya. Itu orang Islam. Hibak kada bila hari raya. Ngeri pian hari raya tuh. Nang kada bisa ke masjid, ini masjid. Hari raya. Beduhulu datang ke masjid, bersubuh kada. Han kahuhungangan manusia. Saking kita jangan ketinggalan ya salat Idul Fitri 2 kali setahun. Maka harap benar alasan subuh tuh hari-hari aja. Bungolnya. Nah, ini bentuk mereka yuhibbunal hayata wa yansaunal maut. Mereka lebih mencintai hidup ketimbang mati. Tapi kalau orang-orang wali itu pian bisa mereka berucap hendak benar mati itu lantaran sangat rindu dengan Tuhan. Seperti Al-Qutub Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik, beliau pernah berkata, "Ana farhanun biliqa'illah." Aku sangat senang kalau berjumpa dengan Allah. Maksudnya kematian itu ditunggu-tunggu kedatangannya oleh orang soleh. Orang soleh itu menunggu dengan kematian. Ada kita takutan mun kawah behindar jaka Israel tuh lah kabantuil sini tulak ke Cirebon situ buka kawadah polsek situ Balindong jaka itu kita tuh. Nah, ada orang-orang soleh kada bila mau dapat kabar ikam mati jadi sok himong benar karena inilah perjumpaan yang ditunggu-tunggu oleh mereka tuh orang-orang soleh. Nah itu yang kedua. Yang ketiga kata Nabi yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur. Mereka lebih mencintai gedung, rumah mewah atau istana ketimbang kemudian mereka melupakan kubur. Mereka cinta kepada rumah mewah, istana, tapi mereka lupa kepada kubur. Berlomba-lomba maulah rumah mewah tapi kada pernah memikirkan gasan liang lahat kita seperti apa. Kita lamunnya urusan maisi rumah nomor 1, oh ini nang digawe, ini nah harus didekorasi, ini nah harus dibungasi. Memang rumah itu tempat tinggal kita, rumah nang luas, rumah nang nyaman, itu maulah hati kita jadi nyaman juga untuk beribadat kalau tujuannya seperti itu. Kalau tujuan rumah untuk agak-agak aja, nah itu kada bujur juga. Gonol bisi rumah, mewah, takjub orang melihat. Jurang luar biasa si dini sugihnya, rumahnya mewah. Tapi adakah inya memikirkan kesan kubur? Adakah memikirkan kuburku ini ku isi pakai apa? Pian kalau pian ziarah ke Mesir, itu di Mesir ada makom salah satu gurunya Imam Syafi'i dari keturunan Nabi, namanya Sayyidah Nafisah Al-Hasani. Sayyidah Nafisah ini ruangan tamu sidin jangan kita bayangkan kayak ruangan tamu rumah kita. Ruangan tamu rumah kita itu kursi mewah, baandak artinya hiasan macam-macam, ada akuarium itu dan ini. Rumah sidin Bang, di ruangan tamu ditabuk sidin kuburan, diulah sidin liang lahat. Jadi setiap kali beliau itu masuk ke ruang tamu, beliau melihat liang lahat. Bila sidin melihat liang lahat, sidin turun ke dalam liang lahat membaca Al-Quran. Sampai disebutkan dalam manakibnya, beliau menamatkan Quran 300 bahkan 400 kali tamat di liang lahat. Itu namanya orang memikirkan kubur. Rumah mewah artinya kada dipikirkan orang, kubur nanti dipikirkan bujur.
ada kita kada yang penting rumah mewah kubur masa bodoh di mana kaki hendak kubur kada penting itu kita lah. Nah kita jangan kayak itu, kita nih harus ada planning ke depan Bapak Ibu. Mohon maaf apalagi nantuha-tuha, mohon maaf benar, bukan berarti artinya nantuha harus berdahulu pada anom. Mau enak anom terdahulu pada nantuha, cuma karancakan nantuha berdahulu mati pada anom. Karancakan ada pang hukum pasti itu kada ada. Pian tatuha pada ulun, mau ulun mati berdahulu pada pian mau aja. Cuma nang karancakan kita lihat nang mana nantuha itu nanti dahulu mati. Nah tuh sadang udah berpikir umur pian ampun maaf sudah 50 berapa, mun sama lawan Nabi ja 63, hari ini umur pian 53, berarti cuma 10 tahun lagi dong hidup di sini. Ini amun sama lawan Nabi lah, karena kisaran umur kita ini antara baina sitin wa sab'in, antara 60 dan 70. Antaraannya itu jamun lebih pada 70 tuh untung benar. Jarang ada nang itu. Ada jalan panjang umur garing beumuran. Ulun dah hakon kayak itu. Ulun hakon garing satu matiam lagi. Kada usah panjang umur tapi mangalihi ulun kakanakan. Kada ulun kada naksir lalu kayak itu. Hakon lah jatuhan umurmu sampai 100 tapi ditilam aja bakameh basuhi urang. Bahira dibasuhi urang kada ulun kada hakon kayak itu. Ulun hendak garing itu sami minggu 1,5 bulan paling lawas mati. Tuh aja nini ulun bahari 3 hari aja mati. Mbah nenek aku sakit parut tuh hai jusiden tukarakan kapsul dumik bahari itu kada mau ampeh juga datangkan mantri anu jan nenek hiyawe pang julakmu angahmu anu busumu hiyawe semua bayar datangan badataan mati nenek kan nyamannya kayak itu ulun hendak kayak itu juga. Jadi bila sudah pinagaring angap-angap nang nenek hiyawakan pang anu bini datang bini, hiyawakan pang anak datang anak, hiyawakan pang anu asisten datang asisten, hiyawakan pang mintuha datang mintuha, dah tak kumpulan mati nanai apa lagi kada memauk-mauk ada tapi minek kada laku pang cariakan pang anu kapsul penyambung nyawa dosah gin mencari kapsul penyambung nyawa itu kalau nang di film Anakunda ingat labuhan mak film Anakunda nanya mencari anggrek nang supaya diolah kapsul ramuan penyambung nyawa supaya artinya kada mau mati. Dia bila orang tuh anak mati taguki kapsul itu dijadi mati, rupanya itu pil anti malaikat Israel. Kan dicari buannya bungol banget sampai pakai hewan Anakunda banyak juga nang taguk tadung akhirnya. Film mah. Film. Tahu ambujur kadenya. Film. Neta. Mana kisahnya tadi ya? Amun umur pian wayah ini 60 3 tahun aja lagi 3 tahun mati mun sama Nabi. Amun umur pian hari ini 62 tahun 11 bulan sebulan aja lagi. Jangan pati banyak bacot lagi pian ya, siap-siap aja lagi sudah Israel di hadapan mata apa lagi nanti dipikirkan. Nah jakanya kawa kita telah jaka kawa nih jaka nih ulun nyambat jaka lah jakanya kita mun kawa juga jaka kawa tuh kita mulai umur 20 berusaha jaga wian sambil nuntut ilmu sampai umur 40. Bila sudah sampai 40 stop berataan sudah alim tabungan sudah banyak 40 tadi beranai usaha ada tapi orang jalanakan kita kadang jalanakan lagi kita di mana berdiam di mihrab duduk di sajadah baca Quran berzikir, bersalawat, amalan nang diberi oleh paguruan. Jaga kawa. 40 tuh kan ada lagi dah ngurus dunia. Jaga kawa. Cuman yang jadi masalah kita nih kada tahu di nasib. Hendaknya pang kayak orang nang kakak itu juga duduk di pasahapan juga. Duduk datang orang mengatok mata di duit. Hendak kayak kita kayak itu. Tapi nasib lain. Mau cucubaan berduduk ya kada makan anak seminggu. Ini yang jadi masalah. Nah lalu di mapa ayo bila sudah umur pina baparak benar batuha benar bukan berarti ditinggalkan tapi dikurangi. Istilah orang tuha bahari apa? Disasadangi orang tuha bahari disasadangi. No bahari lagi belum 40 kada kesahapian bila bedom pak ianya tuh belum 40 waktu tuh tabuang bedom tuh hakun setengah 4 malam nyar naik bini kada dikulai kada
jablay bini di rumah kada dijapai-japai. Napa nyalaki tahu dunduman aja dijapai. Han, pian. Maka bubuhannya badom ini ganjil benar. Ulun sampai hari ini kada kau macahakan lagi. Kenapa balak kosong tuh maka disambat salawe. Ulun bingung. Amonnya satu-satu balak satu. Bila dua-dua balak dua. Tiga-tiga balak tiga. Sampai enam-enam balak enam. Tiba-tiba kosong-kosong salawe. Kan aneh. Ayo ada kan kau macahakan rumusnya maka kosong-kosong jadi salawe. Han ulun sampai hari ini didebat. Aneh toh. Bahari itu kok kayak badom juga. Kami bahari bila mau hafal badom. Bahari kami hukumannya bahari minum kopi. Malaman tuh kan mata caket ada tahu urusan. Mau dah buhannya nih mahapal naho, mahapal sorop. Mau dah kita yo hiburan ya. Apa hiburannya? Bebubukahan asal apa? Nukar dunduman badom. Rame bener bahari. Tapi kada hari-hari pang nangka itu. Ulun gin bisa 4 badom jadi buhan pian boy ulun badom ayo Ayo nah kita badom nah. Sama bungolnya. Sawat ulun nih 4 badom boy hine. Ada nama ngamira. Ya dah. Nah jawabannya. Andak buhannya ke TikTok. Nih panjana. Jangan lagi digelari guru Yanor aja, guru badom. Itu pangalih benar wah ini. Nah jadi kadusah kita memikirkan rumah terlalu mewah, memikirkan artinya rumah nang kayak istana, pikirkan kubur itu yang paling penting. Jangan sampai kita termasuk dalam sabda Nabi nang di sini, yuhibbunal qusur wa yansaunal kubur, cinta kepada rumah mewah atau istana tapi melupakan kepada kuburan. Yang keempat kata baginda Nabi, yuhibbunal mal wa yansaunal hisab. Umatku itu lebih cinta kepada harta dan melupakan kepada hisab di hari kiamat. Dan ini terjadi saat ini. Orang kada mikirkan di akhirat, yang penting wah ini jurang. Orang kada mikirkan bila banyak berduit itu banyak tanggung jawab, kada mikirkan itu. Lapah pian jadi orang sugih tuh. Lapah. Uyuh. Apalagi mensawat jadi orang sugih, harta tuh diandak di hati, dasar mau hidup. Kada ada ketenangan. Duit banyak berisi tapi hati kada pernah tenang. Kenapa? Karena inya memikirkan kalau kok hartaku ini diambil orang, kalau kok hartaku ini dirampok orang, kalau kok malam ini rumahku ini kebakaran, kalau kok oh ya apa tenang, kalau kok terus coba hidup tuh dinikmati proses. Mun Allah mentakdirkan seorang banyak berduit, duit yang banyak tuh dinikmati, disyukuri sampai waktunya zakat dizakati, sampai waktunya sedekah sedekahkan, sampai waktunya berbagi. Nah, itu orang ini jatahnya bini unjuk ke bini, jatah anak unjuk ke anak, jatah kuitan unjuk ke kuitan. Ini kada dipalarakan. Makin banyak berduit makin mau. Ingati hisapnya kena lapah di akhirat. Nah, ada ulama kita mengajarkan kayak apa caranya supaya hisap itu jangan berat di hari kiamat. Misal nih, ulun bisi duit misalnya 1 miliar, misal, mudahan ulun membanyak berduit pian ulun hendak nulakakan orang ke Makkah setahun sekali, lawan hendak ngawinakan orang setahun sekali. Ulun menjujurakan berapa aja orang memintai, artinya 50 guru aja ulun bayarinya asal banyak berduit. Wah ini belum bang. Makanya kata kawa, kena ulun sampai ada ulun pengumuman di YouTube kena atau di Facebook, siapa nah hendak kawin boleh mendaftar. Nah itu pada aja ulun jujur akan asal banyak berduit. Nah ingatkan ya biar doakan. Misal nih ulun ini berduit 1 miliar, nimun ulun mati 1 miliar ini berat loh hitungannya di hadapan Allah. Tapi kayak apa caranya mensiasati supaya ulun ini hisapnya kada berat? Misal ulun bisi anak berdua, misal 1 miliar ini tadi ulun bagi bedahulu. Nah nak ini duit abah 1 miliar, abah cuma minta sedikit daripada 1 miliar itu. 1 miliar ini anggap misalnya ulun minta 100 juta aja. Berarti 900 juta sisanya. Anak ulun panggil berdua, nak
sini Ikam. Maju anak nih, lalaki seikong, bibini seikong. Para saabah nak kayak abah nih para udah mati. Para saabah, abah nih merasa asa para dawan mati. Karena abah menggusuk kulit abah nih kada berbunyi lagi. Kada berbunyi lagi. Jar hendak nukar gula, nukar minyak, nukar uyah 100 juta tuh Bang sampai mati. Nah, itu tuh salah satu cara je ulama kita mengurangi beban hisab. Amun sambil liar tadi, banyak bener. Nah, melapah bener lah. Nah, makanya nyaman lah mun orang sugih. Nyaman lah mun orang sugih. Kada nyaman, nah nyaman tuh saurang sugih. Lapah. Jadi umat-umat sekarang ini lebih mencintai harta dan melupakan kepada hisab. Berat pian dihisab itu. Sekecil apapun yang kita cari itu ada hitungannya. Apalagi harta tuh tatakunannya dua. Min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Di mana ikam mendapati hartane? Kamana ikam menggunakan ini? Dapat di mana menggunakan kamana? Itu terus pertanyaannya. Makanya uyuh benar pian. Nah makanya orang miskin tuh masuk surganya terdahulu pada nasugih. Nang miskin terdahulu masuk surga pada nasugih. Kenapa? Hitungannya ada banyak. Nah itu Pak. Terakhir, yuhibbunal khalqa wa yansawnal khaliq. Umatku itu suatu saat kata Nabi, mereka lebih mencintai makhluk dan melupakan kepada Tuhan. Ukurannya makhluk aja berataan, kada mementingkan Tuhan lagi. Bila makhluk ketujuh, masa bodoh dengan peraturan Tuhan. Ada loh orang kayak ada. Pokoknya tujuan inya nih hidup asal manusia ketujuan inya. Masalah Allah Ta'ala tuh nomor berikutnya. Yang penting inya mengambil hati manusia, kada penting inya melanggar aturan Tuhan. Tuh ada nang kayak itu. Gawiannya nih hendak mendapat ridho manusia, ridhonya makhluk. Inya kada memikirkan ridhonya Tuhan, dilupakannya Tuhan. Yang penting di mata manusia inya bagus, di mata Tuhan masa bodoh. Ada lah orang kayak itu ya. Ada bener. Bababari lantaran ada maunya. Itu tuh, inya kada penting Tuhan menilai itu kada penting. Nang penting manusia menilainya. Bababari kada kisah tuh Bang. Paham-paham lah aja bila aku bababari ini. Nah paham-paham lah. Ini aku nih nanam kaladi, kena aku cabuti. Nah, manusia terus patokannya. Bila manusia memujinya, himong benar. Walaupun inya nih meninggalkan perintah Tuhan, mestinya inya tuh dicela oleh Tuhan. Inya kada penting celaan Tuhan. Yang penting jarnya manusia menyanjung aku. Kekawanannya nama menyanjung. Inya hakon aja membelakangi perintah Tuhan. Pacol jenjang kawan karudong. Bakarudong tuh kada gaul. Bakarudong tuh kolot. Orang kampungan. Bakarudong, pacol. Balahai aja kemana-mana balahai udah sah bakarudong. Akhirnya inya nih mau pati kehendak kawannya, padahal gawian itu dibenci oleh Allah. Inya kada penting Allah Ta'ala, yang penting kawannya ketujuh. Nih terjadi kada? Terjadi. Inya lebih supan disambat manusia ketimbang disupan dicela Allah Ta'ala. Banyak orang kayak itu. Sudah manusia namanya nyambatinya, kada kisah kada kisah tuh Pang. Sudah manusia menyambati, aku supan sarik wan nama nyambati, kada kisah tapi sudah Allah nama mencela nya kada peduli. Jurang ikam tuh bila kada sembahyang, ikam bila kada puasa, ikam dicela oleh Allah Ta'ala, ikam dimurkai oleh Allah Ta'ala. Nah, kada penting itu aja, kada penting, kada kelihatan juga kan. Ayo, tapi bila sudah orang menyambati berasa benar. Artinya tujuan inya nih makhluk. Pujian manusia. Kada mementingkan Tuhan. Nah, itu kita jangan sampai kayak itu ayuhan muslimun. Kita mengambil faedah dari pelajaran hadis yang kita sampaikan malam hari ini. Satu, mudah-mudahan kita termasuk orang yang cinta kepada akhirat. Dua, mudah-mudahan kita termasuk orang yang bisa mempersiapkan perbekalan untuk mati. Tiga, mudah-mudahan kita termasuk orang yang mempersiapkan diri untuk masuk ke dalam kubur. Yang keempat, kita mempersiapkan diri untuk menghadapi pengadilan Allah di akhirat. Mudah-mudahan kita dihisap kainatu nyaman,
atau bahkan mungkin kita kada usah dihisap oleh Allah Ta'ala. Nah yang terakhir, mudah-mudahan kita bisa menjadi orang yang memprioritaskan Allah Ta'ala. Tujuan utama kita tuh Allah, ridho yang kita tuntut tuh ridho Allah. Masalah manusia itu belakangan, yang penting Allah ridho, kita jalanakan apa yang diperintah Allah, kita jalanakan. Masalah manusia itu belakangan itu tuh. Nah kita berharap itu, mudahan kita dapat manfaat dari hadis ini. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan kita kawa ma'amalakan sabarataan. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul barataan hajat. Mudahan barataan selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.